Mafeso na hikima. Ole. Nde wami Mkolo Simba. Ewa, Mkolo Simba, usimtsaha mfalume mkini. Usimtsaha mfalume. Ewa. Mfalume, mfalume. Naam. Mkolo Simba tsoaja sutsaha. Simkaribishe, ewa, mwanantsi. Tsojongi, Mkolo Simba. Kwezi mfalume. Navone, mwanantsi. Ndo kamba mwenye usinijua amba wami mtru wa misafara mile. Na wawe ntrungu zaho nyengi, sabu kwaja kamlova nimba uja ujo banasa urenge de nyombe na lidago. Ah, ah. Mvulishia kwezi. Soro we ntrungu yaho, beti nazi. Ndo kamba miongoni mwe misafara yangu nalawa mwezi wavira, tsende tatsiviri harumwa muji wa Basra. Naam. Tsikentsi harumwa zilindro mbali na mbali za ilimu. Wakoti ya mfikira za pewu. La. Basi nakurenga ilimu. Be, ihabari moja njo hambia uyo, nsifikiri mba iyo itsohudisa mfaume. Mana mjini Basra, mfaume hatawala vavo, asipata wantru shitiko kiasi ya utosha. Zia. Sabu kwenda hoho, amba uvingi, madanganya yaho, de wajotso ujo mfaume, na mfaume wa Basra. Mfaume nsuhambia amba ta mjini Baghdad vani za habari zo zisa zwaswili. Bashi kaza no sudia vani. Basi utsoona kamngwa venze. Mwajeshi. Fa Mkolo Simba rasi nambia habari tuzo vani, mana ntini habari zo kwa wanu wanu bazo. Zaka sipala rasa. O mazo soro mwaru ntso ubuza kia. Mkolo Simba enza. Basi mfaume wa Basra, ishiza shipatsa wantru hoho, ne zitaabu enyesa ozo wantru. Na wantru washe wengalo na amba wao wala wa harumwa haddi ya sharia. Wantru washe wangavi dalo nao. Kaisi jilo hana amba wangavi au wangavi. Sabu wao wantru washe pia afungia wao. Wantru kawasina yakini ne ntrongo hijiriwo. Basi, tungia witsa ontinu wawe. Wami nakojo hambia amba udiriki yezi ya umuji wa Basra, mana wantru wa umuji wa Basra watsotsea ha yezi mbovu ya tawala hoho. Basi, Mkolo Simba vulishia. Wamujua amba elimu yaho nyengi. Beti samini amba ntrongo yo waja nambia yo vani, ntrongo ya ukamba inrote. Be walakini, wakati tsoko sipara be ntrongo ino waja nambia vani tso nti harumwa kokota. Mana tsisijua ntrongo za hoho, tsisijua na bala zanalo wakati unu vani, be nsuhambia mana hi para ntrongo yo mba tso nti kokota. Basi nsuhambia mba mkini utsotawa amma ntiju vani daima, au utswashaho, tsi mtsangani, be bahari hule. Nami nsuhambia mfaume kwezi, amba mana na ukusudia nakojo hambia, devo najua, amba harumwa ishamu yontsi pia, wawe de mfaume mlibwavu ulio. Be wabaki vavo. Na. Wao, mchinisha wake ontsi mwe amri yaho ele ishamini. Ditadlo. Na intsi niyo ndzima. Na. Ikentsi makini. Vwasike ufisadi, wala vwasike udhulma. Dhulma. Na. Vavo urongoa ntrongo. Ah, mana intsi ni kati haimana ngala ntrongo ini. Kavwene ntrongo vani. Vavo askari. Naam. Aya. Vavo una Mkolo Simba nsuhambia amba ntrongo zo nsizangalia tsizirege meno miraru. Beshi tageli tsina mi. Vavo askari, mngale Mkolo Simba nene kati ha ntrongo hoho, harumwa ujumbe la ufalume umbe. Naam. Ah, kwa heri. Baada mfalume afikiria ya mahabari yale, amwiri vavo uaskari wahe ujomba zibarnamaji inamna azipanga. Askari! Naam. Waswili haraka vani. Naam. Ndo kamba ya mahadisi ya Mkolo Simba anambia yo. Tsilala, tsifikiri, tsilolea. Tsiono mba wo mwando wa ntrongo be tsi mwiso. Mana djeli kao mwiso, natsopuzisa malambe yayo. Sabu sundunga. Naam. Vavo fikiri yangu, tsono mba harumwa intsi ini, ntsu ntso shindrao, nimwire vani, tashindre, andangale ntrongo zo, sono morde bana wasi. Swadakta. Vavo usila vani. Wende no mzungu bana wasi, umvinge tojo mbe vani. Haraka! Ewa. Kahoma Banawasi awaswili harumwa lijumbe la shiufalume mbeli pvwa mfalume. Mfalume, Banawasi wani. Karibishe hunu. Kwezi mfalume. Kwezi. Tsihukaribisha pvani Banawasi, mana pvwa ntrongo ikao amba tsidja tsambilwa zo pvani, kazinhele ya fete fete. Ntrongo nde zipvi? Nepvo ndjomba wawe, mtaalamu, ntrantanya zaho nyengi, ntrongo zo yatsoshangidze eke mba ndjo nambilwa zo pvani, ne eke mba kwajua. Ndezi ntrongo nde zipvi? Ndo kamba tulia. Tswa mwambe nona mkulu simama mwesha mwa mfalume pvani, msiketi mwe hi nyongwa tsi. Naam. Ewa. Tsi lishushu. Pvapvo ama banga no lishushe. Pvapvo, mkulu simba ahudhuria pvani. Aja nambia mba akiya ntrongo zilo basurwa hoho, za mfalume wa basurwa, ntrongo zo kazifete hoho. Tasitumaini na ufikiri mba ntsorenga dhwamana zangu, hali yangina intsi, itsongia harumwa taabu. Ntrongo zo zo kwazijua. Aye, katsojua kama ntsizijua. Basi pvanu kwaja pvanu waja nambia zo. Ntrongo zo tsizijua nyangu ohale. Mi ntrongo za mfalume afanyao na wantru washe alo nao. Be pvo tsisina yakini amba zile ntrongo kweli wantru washe nao wafungia. Be wambe na mvele ha mkolo simba aja nambie. Aja pvanu aja nambia pvani mba akabasurwa hoho, ntrongo za jau, za jau. Na pvanu ndo mveleha. Ule mtru antrantanya. Wambe na kana paroka safu na mfalume tarahadisi. Basi wo mantsi kondo nambia ntrongo zo. Ndemana mba pvo tsako tsahai na mpatsa mnya wa aibu. Aibu yini tsitsangamia. Be pvapvo pvo na mruma mkolo simba pvapvo tsifanya za lazimu. Vulishia basi wa mtrongo nitsahao. Ntsivulishe. Tsangalia harumwa intsi no mujunu. Tsisona mtru ikomba, datso endrao. Ananifanyia urumwa wangu wo kasi nde wawe. Ndemana nahuira pvanu. Mfalume wao na wao ntrongo zao pia za haki. Swadakta. Wamvenza mtredja mfalume halina kena mna iyo. Pvapvo, nsuhambia amba usila pvanu. Mana tsujo na mtru muhu wa askar. Ketsoki. Ba ipvo lumba lazimu angalie ufalume ntrongo, zobwa ntrongo zangina. Ni wamde ya lazimu. Usendra harumwa umuji wa Basra. Naam. Wandrangalie ntrongo zo. Hata undrege pvani, ne ikana na mfalume wo ntrongo zahe, kasi ntrini tsu pva dhwamana ya ukamba, umpuli urenge dhwamana wawe. Allahu. Wendrese. Allahu. Ujo ndrege pvani, unambe mahadisi koma ndo afanya hoho. Marahaba, mfalume. Na pvapvo tsu mngalia muwe askar, kakula ntrongo mba ndo itsa utso ivinge Basra hoho, ahuve. Tsikubali mfalume nami pvanu tsandziani kamwe ntsondo rengeleza ndjeli lawe kamwe. Askar! Naam. Ngali bana tsikula ntrongo ze hoho umbezo umrengeleze zo. Ewa. Haya. Basi, bana wasi utsaha ntrini, mana mfalume arongoa nuhuve kakula shombo utsaho, na kama tere, me upanga, pia, pia. Tsitsa ta shintru mwata pwandzadza. Halo mwa ntrongo ule kamna mkia mwa taratibu ule. Oh, tsi ntrongo ya mana, tsitsa hata shintru. Basi. Ntsa farasi tu, le nipare nende Basra. Basi pvapvo kavasitwambwa. Kwaheri pvapvo basi, ha? Kwaheri. Farasi madza wahingia upvande oho usawa yo itsoenda ufete uivinge. Allahu. Ah, kwaheri. Wakati bana wasi alawa aende atampara mkolo simba. Mwanya mkolo simba ontrantana zaho nyengi mwanya. Nihurume amba wendo wamwambie mfalume zintrongo zivirao Basra. Ulorongo ya amba ndo warongo amba nde wawe, nde walao wazona, ujo mwambia mfalume. Kulishi be mtru kaka, mnafiki kabisa halo. Mshe wawe kula suku kento yenshosha ntsini ha mfaume. Kraini tsipvendze na nyongwe mpavili kosi langu. Ndemana lo mwambia mfaume mba wamde nendra hoho. Ha? Basi pvale labda ulolishusha be kwa linyongowa. Mana pvanu kamwe rongowawo. Tsipvelewa hoho mjumbe mashhur. Na pvolwa na zintrongo pia mantsoro wanu mshushe mfalume wanu mto. Upvelewa hapvi? Basra. Usenda Basra? Nsenda kamva na pvanu tsandziani kamna mtsuhulaga kwaheri. Basi vulishia sa, tsikia ma mfaume ana wengi wantru washe hoku, tafadhali wanivingia ta moja. Zo ritsozijua rahenda hoho. Tabu zinzilo hunu. Rahenda ho nde ntsojua ozo, mana ntronendo mihumdu wantru washe ntrongo ngati. Wawe kufikiri ntrongo la nde zintrongo za anania zaho za nafsia. Wasi pvani ntrongo muhimu nenda oneho nde intsi. Wanadamu wasangamia ho ne ntsi sena shinamna wotsa wantru washe. Nde ntsi nda buzi ya to lazimu itolwa ngamani. Ah, kwaheri, kwaheri. Tsonana kheri. Bana wasi aja arenge indzia hwenda Basra. Kapara mda mengi bana wasi ashindi awaswili mdjini Basra. Na huwaswili yahe, kakana budu na hikati do endo mzunguha bweni koko ikao amba de ako jiliana na waye. Bweni koko do katsi hujilia vani mana tsamtswaswili tsena ntsiju vani, vavo nakotsaha de umbe de mwava hano vwa hulala mauri de imara ile, na mwava vwa hulala renga na mpesa tsizo za zitongozo. Mwenye unu. Sabu mareni kwa vinga malalao. Ah, kireni tsija swafi na ntrongo ya lazimu. Ndo ajao. Na wami nakotsaha nhudzise ntrongo jeje, ntrongo za mdjini vani za jeje na mfalume halwa vinga o wantru. Mwenye unu, usija waja ntaabisha mdjini vani, wami nsuhambia zo, tsena nsutemea zo. Zike baina yangu na iwa yaho, usija waja ntaabisha, bene shiluhana ntopula, shitwami mtru nkao, harumwa lidago la ufaume. Zitsoka siri wami na wawe. Basi do kamba, wawe ntrongo ya ujidza vani, utsaha ujue zitrongo zihijiriwo mdjini vani. Ah, za mfalume asifanyao. Sabu kireni kutsaha wangia ha mfaume. Ah, wanambia zitrongo de ntsojuao. Basi ntsohambia mba, mfaume, yezi alo nayo vani, yezi ya peu, yezi ya shinamna. Bismillahi, mashallah, wamtsaparo na raha. Wanadamu kiasi wataabiha wo mdjini vani ta na waye wantru washe alo nao vani kula suku rengwa wantru washe waelao wararu, awamiliki. Ata wantru kawasijua mba vale wende ta wawaswili wangavi. Kavwasi dago delini, kavwasi khaufu, moni vavo. Maskini wasi roho zatru. Basi kavwa hi ulawa wantru. Vo jana ne vupula mtru shitswa vani. Vo jana mtru aka mfaume vavo apulwa shitswa. Hasibabu ya ukamba, ari mfaume, waye uruma wantru malavuni na imbwa. Vavo, wahandra atsongiyo dagoni, wantru wahisa zahazi wahandra atsongiyo dagoni, wejo le shahula. Vavo kakula mara imbwa de ijao ija ili shahula. Na imana ya zizo pia ari mtru asije hasira. Vavo kula mtru atsoja hasira, asipulwa ishitswa. Hali vani harimwa ye ankili yaho, mwanadamu atsoshinda shindane na mbwa kwelu. Kashindi be vavo, yaani vavo mtru uja arenge hazi be lazima aje kadimra na imbwa. Vavo, ta vavo hazi yo kaisina mtru vani rongoa. Hazi yo vani kaisina mtru na vano wantru wafanya hazi mbali de malavuni ho. Wasenda hata lijua la imotswa, waremesana mbio. Wahandra tso waswili wo dale shahula. Na kakula mara imbwa de waswili wo jeli shahula. Mtru na ikaja kapare shahula mfaume asimdzisa mtru. Au ja hasira. Ata vo jana, mwenye waka vavo kashinda stahamili. Arongoa mba, tsija hasira, alo pulwa ishitswa mtsangani. Yo de ntrongo nakotsaha nijue, vavo basi. Baada bana wasi na bweni koko wahadisi waelewana, vavo bana wasi amwaswilia mfalume wa Basra. Jeshi! Wende ni wo? Ndo wami bana wasi. Ah! Ndi mwenye lala kiaba ba, ala kiaba? Ntsaha nimwone mfalume. Ewallah. Mfalume! Pvwaja mwenye vavo na mwenye wakaviri vani, nsimezi wakataviri vani, ndi mtru ule rako hadisi, rako ka rehadisa mara, araka, ala wakiaba, ala wakiaba. Basi, oye, araka suta. Jeshi, vulsia, jeshi! Naam. Tuya mo ulagua na mfalume, ulagua mpole mpole. Msogwa mbi mtsele wa tito kwa Yesu wao. Raiki ya hasa. Ewa, nde mwenye ule akaja pvani nsimezi wakati ule, atsona mari, ari we invité wa kiama oho. Na mfalume wa Basra, aka pvani, akorongola Basra, basi arenge pvanu amba rasu utsaha hadisi na. Yo hale, yo hale. Mira ngiye hunu. Ewallah. Mwenye, usirwa hunu kwezi. La, wa hainza tu. Mfaume kwezi. Ahala. Fa, msona, lo usu tunambia ntrini? Antsa hazi, ntsa mwa hazi. Yo tsi, yo hazi ya ntsi pvanu. Kupva uke mtoto wa hazi, ala hazi mpara mfalume mtsa hazi. Wa mtu yo yo ntsi pvanu. Wa ndo wafalume wa kizini. Wantru wafanya ntrongo yo, usuya ingia hunu, ntrongo ya wasa. Ntsa hazi, mana tsina na taabu. Na taabu tojo ntrongo rendre tsi ya ntsi pvanu. Be wanyi ndo walazimu mrangalie. Nuhangalie usirendani, nuhangalie usirendani. Wa urangalie maesha, alio, alio. Maesha uye mwe muyarengeze. Oh, suya ngalali hangu hunu. Be wanyi ndo mwakili ya mbeli ntsini. Ni wa martso ikili ya wasa. Yo na mwisike fete shitwani hanyu. Tso ikili ya wasa ntsini. Be wawo usuya mvutsi ya tu, pvanu nsona kama utswaha mtrende, fahamu? Aha, tsitsanu utrende be ntsa, zitsoka uyontsi, tadjeli, itsoka uyontsi uhundza, ulima, upiha. Si azizo vwailio pvani be mkataba mdzito. Ah, tsofanya, tsofanya jeje. Jeshi! Mwenye uwo, mwenye unu, mana, lazimu rumwangalie rumbe ihazi ya mwenye ula kana ivo djana pvani. Ewa. Basi, pvanu warongola denda buzi. Bana wasi. La hawla wala quwwata illa billah. Yaani, tsi, ntsouve hazi. Ne hazi nsuregezi ya mkataba wangu na wawe. Civil share. Washamba shangu shili bovu hoho, djoho. Tsashilimwa. Mavuna tso dja wapvo nangadze na ntru wangu, na ntru washu wangu. Ndehalo. Na i mkataba ulio wapvo. Ilazimu ani tsina mbwa yangu pvanu. Nde kadza wa izintru pvao. Yo usidzise, yo tsi shughuli yaho. Rongowa zamba tsina mbwa yangu pvani, mtsodungamana, mwendre malavu no. Utsawa ntsama mbwa yangu yo fanya hazi, uka ifanya hazi, shughuli yaho. Tsiroa. Msenda ho. Ta lijua la emotswa. Mhundza na mbio na imbwa yangu iyo. Iwaswili pvanu. Tatso waswili kadimu. Tatso paresha hula. Na wawe kusina ruhusa ya huja hasira. Kwa paresha hula shughuli yangu. Nsilala na zindza. Yo, dise. Lala zindza to ujendo korende. Usila ho, uje pvani, ka uja kadimu, tso paresha hula. Ka imbwa de ya kadimu, wa de halo kabu. Hahula mbio na imbwa. De halo. Yakini mfalume mtru shindo la mbio ra na mbwa mwadamu. Vavo usinregea tsena, tson la gwelu hantri na, wavanu ula havra buzi. Si la Bagdad. Si Bagdad o, tsikia mna mtru mlibwa vavo swambi amba mfalume wa hunu yezi yahe nkuu. Mwadzo usona kamwe zi dalili. Nkuu sofewa ya peu. Naam? Ah, tsaru wa ntrongo. Vwana ntrongo moja na dala ntsambi ya. Si vulshia. Shambani hangu vwa nyombe, vwa mbuzi. Zo pia zubakia de wawe. Asante. Na vani nakotsanhu dzise mfalume amba vani ne mtru ahija hasira, atsifanywa ntri na sirendrwani. Wawe kweli uja pvasa ntsi djuwani. Ah. Tsija pvasa ntsi. Shamia sha shufalume wao shujua ukusudi. Tsishiji sha vani. Si mtru de shitswa sha mtru de shilaguwao. Mtru kwantru ashitswa ija hasira. De halo kamwe. Basi ka wawe ndo waja hasira pvaho. Itsi nini? Jeshi! Ah, nakodzisa wamne ja hasira ni si kwantru shitswa. Be katsi wawe ndo waja hasira. Vavo shaho si kwantru waja udalela kimbe. Funa masora uzulu! Nsuna, kini uzo kama vingi taratibu zao za Bagdad o zija nazo hunu. Zo kazitsokiri. Ayo, nakodzisa ha utaratibu. Uzise ndrongo riyo, mtru kakumandi mfalume. Mtru kakumandi mfalume, be, vo nahija hasira. Vavo lazimu nkwantru ashitswa. Be katsa ja hasira, wawe ndo waja hasira. Ah, lazimu sha usikwantru waja. Mkataba wo vani. Kauono usifanya razifanya, kusifanya razao. Ihazi madza nsifanya, be na. Asi lazimu ende kamwe. Mlawe. Kwezi mfalume natsomia. mba rifanye mkataba, risinye, mana ntrongo iyo ya ndzito. Madza usansa undjibia, mana uja urongoa amba simia. Kwarongoa amba ilazimu ni. Pvo usansa undjibia. Ah, regea pvasa, be tsaelewa en fait. Regea pvasa. Natsomia amba ihazini, ndjo ifanya hazi ndzito. Naam. Pvapvo rifanye mkataba, risinye, rutiye muhono, ya zintrongo pia ritswafikana opvanu. Tsi mbovu. Apvo, tena nompare mtru unu, mana nsumona na zintrongo zahe. Dalo, tsi mbovu. Tsotiya muhono. Ah, narifanye basi. Haya. Haya, tiya omuhono pvanu. Ewa. Swantsi utiya. Pvapvo imoja iyo nde, ntsojua nipare imoja. Moja iyo utsongalia oho, harumwa ezi nyumba zingalo ya makaratasi, zontsi zangu hunu. Asanta mfalume. Pvapvo kwaheri. Bwana wasi baada atiya muhono likatiba lile waye na mfalume, isiku ya pvili angia hazini. Aimina asubuhi adungamana, yanadungamanisidziwa na Mwanambwa, waende shambani, wandru wafanye hazi hata wakati maharibiju ya karibu. Mwanambwa areme wanashoti wararu awaswili dagoni. Mwanambwa tsu waswili nami, ligaule. Sumlinda jirani. Wakati uwo Mwanambwa ali irasio, hata wakati amalidza bwana wasi dangia pvasa. Lia, shonga sha madzi, ulisha ula rtwenye sana suku. Bwana wasi. Naam. Mwaswili kamwe. Tsami sija pvasa be imbweja kadimra nami. Ayo. Sabu ya ziendelea fete. Yende, be sijolala na zindza. Je? Basi mboilisha ula pia be. Basi, uwo ndo mkataba. Sabu kwaja hasira, sabu. Ah, tsaja hasira. Ah. Ntrongo za ndjema. Pvapvo meso kamwe wapvendze, ilazimu regea hazini. Na indza, ewa. Iyo tsi shughuli yangu. Isiku ya pvili, bwana wasi aimi pvapvo aende hazini. Tsena msidale amba mkataba waufanya waye na mfalume, mntru kalazimwani aja hasira. Pvapvo isiku ya pvili ile, bwana wasi pvo aregea, Mwanambwa awaswili kadimu. Alola ishahula. Mfalume amdzisa amba hali pvani bwana wasi uja hasira, amwambia amba tsaja hasira. Isiku ya raru ntrongo nde mwana uyo. Hata yaipara siku ya nne. Maharibi tsiani madza isa ingia, zihazi zangu za shambani za leo zisa, pvapvo na Mwanambwa leo tsuhurengia miadi. Leo ilazimu nwaswili kadimu, rana wawe tsisilala na ndza kula suku. Bwana wasi kweli sahe isiku ile arenge miadi awaswili kadimu mjini. Huwaswili yahe ha mfalume anda kentsi asila ishahula. Ana ishahula shini leo shina ladha mwambo lako sterehi dagoni pvani. Shini shahula sha mwadamu nde mbwaja hishila kulasa. Fa, maharibi ingia latsuna umwanambwa pvani. Msikia mtru alagua, fasi mwanambwa asilagua. Bwana wasi! Naam? Fa, uwaswili kadimu? Eh? Si mwanambwa apvi? Waparo mdzisa mwana mbwa mba tsahavi. Yo suala la shihavi tsena. Ah, atsoja vavo. Ah, basi. Kweli sahe siku ile Banawasi asterehi ali shahula sha masterehi shile. Ama vuviri lera ntraru ivo mwanambwa de akowaswili vasa. Afa, mwanambwa adukulo ni tu. Banawasi. Naam. Mwanambwa arendeni. Ah, basi mfalume mwanambwa ana mindru minne. Kula siku asinkadhimi aja na mtsina mili. Vavo eka faradhwi nimvungudze mili lerike sawa. Hayi, yo ike kakarungula mo mkataba yo. Au ja hasira. Tantsojua nalale. Mtsojua, mtsojua. Isile ya hijiri, Banawasi alawa aende dzahe, vavo mfalume anda kentsi na mtrumshe wahe introngo ile asifikiriya ivo. Afa mwenye sono jasira ntrongo ntrini? Ezi ntrongo za Banawasi anifanyiyo zo. Leo Banawasi anidukuliyo mwanambwa wangu imindru. Hari atsake sawa na mwanambwa. Nyanguli ntsena mwanadamu. Aikana mindru sawa sawa na mbwa. Basi ntrongo nino vavo bora djera kumtowa mana vavo atsodjarangamidze swafi uwo halali yo vavo bora rimtowe. Katso shinda nangamidza. Ule mtru numdjuo, na hali nuno na unifikiro vanu. Tumbangi azma, malazimu, lazimu numuwe. Isiku ya vili pvo yangia, mfalume amwiri Banawasi asubuhi. Banawasi wakati aja, mfalume aja asimwaledza ibarnamaji aipanga. Banawasi! Naam. Leo, ibarnamaji ya leo itsoka ndzitro ama nyangu. Si vulshia. Pvwa zintru zangu zilio shambani ho. Nistsaha zitabulwa pia. Kula shintru shilo shambani shitabulwa. Tsiregea zitabulwa pia. Yo nde hazi ya leo. Yo nde hazi ya leo. Ala utsiregee vani, wabaki shimoja. Tsikubali, nami nsila wa kamu. Yaani ukubali djedje vavo. Nsondo tabu izintru pia zilio shambani. Kwa fikira, kwa vinga fikira za pewu wamba ujasira. Ah, sitabu de kula shintru shilio shambani basi, na nimaliza nishuki. Pvo nde hali. Banawasi wakati awaswili shambani, angilia izintru zaka shambani azitabu pia, rangu imimeya hata angilia na zinyombe zaka vavo, huzitabu, angilia na zimbuzi, hauzitsindzanga, haizidzi hauzimu. Wantru wavirao bavuni wahimwambia amba fa usirendani Banawasi yo ntrongo ntrini ifanyao vavo, asiwajibu hukamba mfalume nde amruhusu atabu izintru zilio shambani pia. Vavo lera nde uyoyo wantru waona zihabari zile waja wamwambia jeshi ihabari ile. Jeshi, jeshi, jeshi. Naam. Tsiviri shambani ule pia wantru watabu tabu na ule. Banawasi weya tabu tabu imarindi, izintru pia, imimeya izabibu, izintru, asa, ati, na izimbuzi nasiki. Vazo za shavi zo mambuzi. Na zimbuzi, na zinyombe. Asiki, vazo za shavi zo. Asijia, mdjidje mfalume watu. Na mwangalie mfalume nimwambie. Mdjidje mfalume. Na mwangalie mfalume nimwambie. Mfalume kwezi. Ntrongo ntrini? Ewa, tsipara habari yamba mtru ulo wamvele shambani, anda atabu imimeya hata angilia na izinyombe, na izimbuzi, na izinkuhu, opo kia nyombe ya itabulwa. Basi, ni hali na pare zi habari. Ah, na darengo wasaje kwa haraka. Majeshi! Na wana mwangalie mtru wo. Wakati Banawasi anda rengwa shambani aja ha mfalume, wandisa ujadiliana. Shonga shini tsuhambia wanda tabu mimeya ho usuki adizangi na tsaelewa. Ah, mfaume kwezi kwanambia natabu mimea, unambia natabu zintru pia zilo shambani. Zintru pia waporokia nyombe ya itabulwa na mbuzi. Be zo zintru zilo shambani wazi. Ah, tsuwambia mimea, tsarongoa zintru mbuzi na nkuhu. Ah, unambia natabu zintru pia, au jahasira. No, yani, de, tsurongoa zintru zitabulwa kwelu zontsi pia, be. Au jahasira. Ah, nalo, le zintru zo, yani, ntsanjuwe, zitabulwa namna dje. Ujahasira. Basi opvo, yo, tsozangalia, hata rizijue. Tapvo ntsojua nlawe. Ela rabuza, ta, wavira kati ntsotsa. Wakati ule kweli sahe mfalume Badaji adzisiwa amba aja hasira, kakana budu na hikati de wayorongoa amba kaja hasira. Mana dungu aja hasira na Banawasi atsotsaha ampwe waye shitswa. Ama na hika Banawasi de aja hasira, vavo lazima ni mfalume ampwe waye shitswa. Isiku ya vili vo yapara asubuhi, Banawasi airiwa awaswili vavo ha mfalume. Banawasi! Banawasi! Naam. Ko wanu? Tsamkwezi. Vwazi tsiani ndjo uvayo vani lazimwa nifanyiwe harumwa lera. Naam. Vwazi nkuhu zangu vavo, lazimu zilisiwa. Usirenga mpindru ya guni ya meletsio ilio vavo. Tsuhambia mauna lera, lazimu nkuhu zo zileta zikure. Mfalume, harumwa lera una yakini amba nkuhu zo tsishinda zile mpindru ya guni ya mele. Tsirongoa amba harumwa lera kapvwa lazimwani vwabaki ntrundra ya mele. Nezi nkuhu zangu zikure, ha uzuri. Mana zinkuhu zo tsi nkuhu nyengi kabisa, amba zishinda zile nusu ya guni ya mele harumwa lera. Yo shughuli yangu. Wami nsuhudzisa tu, utsoshinda, kutsoshinda. Harumwa lera iyo, tsisijua amba ntsoshinda, utsotsoshinda. Suja hasira. Ah, tsaja hasira, ngabe de lera mwashiteku. Ah, basi lera itsokiri, itsotosha. Nsenda nafa. Aya, enda. Banawasi avolwa hazi ikao amba lazimwani imtriye hasi. Mana mpindru ya guni ya mele harumwa lera alise zinkuhu za mfalume pia wala vusibaki ata ntrundra ya mele harumwa liguni iyo taabu. Be Banawasi baada adzisiwa amba uja hasira, ajibu amba tsaja hasira. Almuhimu, iyo de introngo ilio dagoni ha mfalume, uja hasira, amba tsaja hasira. Vavo wakati uwo Banawasi angia hazini. Banawasi afikiri amba vani namna ntrini de atsoshindao alise impindru ya guni ya mele ini zinkuhu zini pia, harumwa lera. Vavo Banawasi andrisa ihazi yahe ile. Hazi ini navolwa yo tsi nyangu. Harumwa lera nilise zinkuhu zini pia vani yo ntrongo ntsoifanya vani ntrini. Vavo borwa ndrenge kula nkuhu nibwe hanyo, na hitria mele na mwiri na hisamidza. Ta wakati mele yani yatso komao. Kweli sahe Banawasi adungu lifikira lahe lile, arenge zinkuhu za mfalume, azisamidza, azijadzia mele na mwiri na huzibubua harumwa zihanyo ata zinkuhu zile zifariki zontsi pia. Sabu alal hakika Banawasi amalidza ya mele kapvwabaki ata ntrundra harumwa liguni. Wakati uwo avingi liguni amwaswilia mfalume. Mfalume, iguni tsilani ya mele nkuhu zaho zontsi ayali. Ah, basi yo ntrongo nzuri yo nakweza. Mfalume kwezi. Mwenye unasamba ntsambo. Zinkuhu zaho zo aziuwa pia neka pvabaki na nkuhu moja. Yo atsisha shabi. De hafanya. Banawasi. Naam. Urena nkuhu zangu. Atsizilisa mele. Ah. Nkuhu yala mele lasa na mazilale pia zife. Basi ya mele yakamingira na zinkuhu. Ah. Ike lazimu na hishamiri na mwiri. Sakuba. Yangie mengile zine. Oh, sita zuzo kila shino hazinu wanu saka vitatu. Au jasira. Vurushia. Mana madisi yani yasija madzitso wani. Ah, ntsandzo jasira u kwa jasira. Na lazimu nonera buzizunkuta ni. Narilawe tsitsi zile zala kurunva. Ha? So, umpatsa hasara wani? Uja hasara. Wani yabaki pvani ndo budza maendeleo. Ah, ntsandzo amba uja hasara ya budzo. Ntsurongoa nda budze maendeleo. Yengina. Mana zimka mano ndo supara nasa. Ah, ini nde izivi yao. Yo ntsaka urengo wenipatsa hasara lini. Uja hasara. Vulishia, usikere ni ntsa masuala klasa. Wani mfalume. Ah, ntsandzo tama uja hasara. Ah, lazimu ngienda nimvumwe Mwashiteku. Nami sorovumwa Mwashiteku wajau basi, tameso tsena. Wakati ule mfalume hungia yahe dagoni alompara mtrumshe wahe, humwaledza zihabari inamna zahijiri. Bwino nkwezi. Kwezi. Ah, wana taabu wani vura umwizi pvani. Tsipvendze niwaledzeo, mana mwenye ule kojua zahijiri tsena. Anipatsa hasara, anulia pia zinkuhu, badana nulia zimbuzi, ne zinyombe. Tsamlo shwata mbe, au sfikiri jeje. Sako hambia, amba rimtowe no hima barizi. Ah, rumtowe, rumtowe alo. Tsojo na mtoto. Basi vavo usifikiri ntsi ne mtru ambe umtowe haraya, jua. Tsojua na mtowa. Ule mtru ntrantanya za nyengi. Ananipatse na aibu. Afedha ye nyumba yatru, mwendze o. Be nsumia unifanye ndrongo tsiani. Tsonjipvidze roho yangu. Mana lazimu nimuwe mtru ule. Trongo ntrini? Tsare ne mpavi matsani, rafume. Rafume nkanga. Usinelewa? Rahendrao, mana zimangu ntsanu mfume de waye, kotso ujue. Yeto. Ye ntrongo ntrini tsena, utsamba rende tsena matsahani, tsomemba umtowe, ni mantsi kusi mtowa tu. Tsitsojo na mtowa. Tsoamba tsitsojo na mtowa, ilazimu mkante shitswa shahe. Tsoamba marisenda matsahani rafume. Rahendra ho ntso kidza mbeli. Undra bamie pvanu. Lulinde, taye mwa mona djandja lile litsipvira pvale. Kufanya rodo inkanga ulie. Katontso mfuma. Nde wajau basi ritswendra. Isiku ya pvili pvo yapara, banawasi na mfalume warenge indzia hwenda malavuni. Wakati ikao amba mtrumshe wa mfalume, madza mfalume amkidza mbeli, awaswili shambani, anda asorea. Asilinda wakati banawasi atsowaswili upvale, aliye urunkanga wakati uwo mfalume ajue amuwe banawasi. Iyo nde inamna ibarnamaji yafanyiwa. Mfalume kunimba ibunduki na huvingia nde yesirisa. Apvapvo mtru atsoro nao. Atsona mauri wawe nde. Kaisina ntrongo, jishombo sha hatwari. Abe so uza wa mtru fikira za peu. Abe tsorisa. Na irise. Tsorisa wami ike amba nde mfalume utihetie hallo. Tsoamba nga kaisina ntrongo. Mtru atsoro na pvana tsodano rwa mde mfalume. Na isha tu. Ondro sunjua. Ah, natsohumia onbe nuvingie, ntsovingia. Sahe. Reka karibu na lishamba nuveyo. Kaitsokiri ntrongo iyo, silalewa ora. Wakati ule kweli sahe, banawasi, amrai mfalume kiasi ya utosha amba ambe waye ibunduki aivinge. Mana banawasi hao banasiya wahe ashinda ajambi amba inamna ya bunduki ile yavingwa leo zintrongo kasi wajibu. Lazimu wani nivolwayo niivinge wami. Vavo waende hata wakati wajo karibia, banawasi amrai kiasi ya utosha mfalume amba ambe ibunduki, wakati uwo mfalume aja akubali. Vavo mfalume vwantru tsale walo karibu watsoka karibu na huripara. Vavo mbe bunduki mana ntru walo watsoro danu rwa mde mfalume na ode na yetsorisa mjini. Swavo, bora urenge, eh? Be rai, dunko ntru wa virusi nisireka shishangu. Aya wantso huvayo. Haya. Wakati Banawasi avolwa ibunduki, amkilia mfalume mbeli, waende ata wakati wa kurubia shambani, wandrisa ukia nkanga iliyao. Wakati Banawasi akia inkanga ile iliyao, afaliki ibunduki yahe huifuma. Awa, unanua. Afa, Banawasi yo ntrini tsena waifumao? Atsikia nkanga yaliyao de naifuma. Nkanga? Eh? Notulongalana. Hai, fa unanulia mdrumshe tsena. Amtsaka jomba mwanadamu tsikia nkanga auja hasira. Bado mdrumshe ndo wanuliayo. Auja hasira. Na mwenda ya kuzi, sama hasira, itine ndrongo. Na harumwa mikataba yatru ile rasinya. Na kule mkataba pvande mdrumshe rabuzi. Uja hasira. Na harimwa mkataba yatru ile rautriya mhono yangihwa pvale amba neka mde napvulwa shitswa, de mshe wangu nda ndzihao, ke wahe. Na hika de wawe, de mshe waho nda hudzihao, ke waho. Be pvapvo pvwelwa amba de mdrumshe nda fa waye, wawe ndo mdzihao, ke wahe. Ke waho. Pvapvo sumtriha, rishuke mdjini, wami ntsoshinda nhuvingiye de bunduki. Zintambu, ntrini zini. Ni mriyayo rende. Haya hendza tutsi. Yapvo fahamu ibunduki yo djani fuma tsena. Atsotso ufuma. Wakati ule mfalume amtrihi mdrumshe wahe, waja hata waipara karibu na ludago aja atua. Hutua yahe pvale amwambia Banawasi aende ande arenge zingadi na zilapeli, ajue aja tsimbe likaburi. Ama Banawasi uhenda dagoni hule, alomwambia umwana mdrumshe wa mfalume amba pvani baho aniveleha pvani, amba ari unimbe. Uve ntrini? I amana ile. Amana ye ndevi yo tsena? Abaho rihadisi hula na mama djeni hupare hunu unimbe. Bangu nda wambio djeni uve amana. Neka kusamini, imashibaka djumshemeledze tsule avale. Bangu. Simamia wa. Bangu. Tontini. Ari nimbe unu ba amana ile. Simamia haraka, haraka. Umbe. Fikira la Banawasi lika de humpara umwana mdrumshe wa mfalume. Pvapvo baada ampara, Banawasi angia hule arenge ingadi na ipike, na wakati wa hulawa Banawasi ajambia amba lazimwani nvinge na upanga, mana wakati uja ya wami hurengeledza zibarnamaji zangu. Usu wokoma ntrini wa maswi. Ana kozungu hade zingadi na ilapeli nje nhuve. Ntrungu za kaka mkaribu walo homa. Atsa homa hangu vunga. Wakati de wowo mfalume amdzihi mdrumshe wahe, baada aisa udziha na Banawasi akentsi pvale amrumbulia matso asimwangalia. Lera de uyoyo mwana mdrumshe wa mfalume awaswili pvale. Banawasi pvala akentsi pvale, ana de upanga wahe asilinda ilera yontsi mfalume atsojao hasira ampwe ishitswa. Pvapvo umwana wa mfalume pvo aja pvale waye kamvia Banawasi be ambuzushia de bahe. Bangu. Ntrongo ntrini? Yo ntrongo ntrini wa mruma wo tsina djo unambie amba sitsaha shindru shile. Si, kwamba. Sikatsi mwambia umbe ngadi na lapeli, nsono rumba. Maskini wami. Fashonga shinu nonu panyentsi nonu mwana wao. Tsa! Djebu! Ujasra! Ujasra! Banawasi ampua mfalume shitswa, hapvo iliyo amba haja hasira, hususwan haustahi imikataba ikao amba de wakaifunga uwaili amba mtru wontsi atsojao hasira atsopvulwa ishitswa. Na ustehi tsena urumwa wa mfalume wa Baghdad ikao amba de ambao amba aje Basra aje ampue mfalume unu Shiriju, hapvo iliyo amba yezi yahe akoiruma yika ya pewu. Hazi izo ashindi amwaledza na umwana mtrumshe wa mfalume ikao amba nde aka bavuni pvale, pvapvo amwambia amba zabaki nde wasi ulea ya maesha uwaili, hapvo iliyo amba baho, maho, tsawani pia, walawa dunia, hayi yezi mbovu ikao amba nde wakoirumia. Pvapvo nde pvanu ye hadisi yatru ya isiku ya leo yakaza kifu. Mettez un j'aime si la vidéo vous a plu, et abonnez-vous si vous n'êtes pas encore abonné et activez la clochette de notification pour ne pas rater la prochaine histoire. Merci beaucoup d'avoir regardé la vidéo, et à bientôt pour une nouvelle histoire.